Laithangnai phashalo kunjumura vishiwo asha hori jamatia bai jem jamatia ha kuwagi phai boroni saka senjagi o khoroknui langma arimani langma chamani asha hori jamatia te jem jamatia ni nukhugo tini thangwi naikha MDC Gita debbarma logo tongkha kacham minister eba kacham monche meba kumar jamatia tai tongkha tipra mothani leader srok tongkha telamura block president mohindra debbarma bishurai debbarma song Asumsa mai khlai samung tanan thangi ha kwagi langma arimani bai belaino achumsa langma chamani bai kha bai kalaijak o nukhuni borok tabuk phiaba nukhuni borok no kha khamma ya farka kha holosu tongnani bagi kha fandiwi kha thejak nukhungo thangi MDC Gita debbarma belai kheno hambai chini media rokno tini ni chini o jaga kunjamura o kaisa chini visit no o program no rok coverage khainani phaimani bagi tino bo kunjamura o jeng nukha miyawo chini sikla rok khoroknui khorok cha hingke to jibio tapon under treatment te khorokni hingkai borni bumo asa hori jamatia bai james jamatia borok charai sikla ko khorok cha hingkai 6 semester college o puri tongo hingke borok nogo rangpusa kwrui ni bagui phungni 4 o no ongkhorui o gari o ha tip buinaro ha rui ta buini nok tangthani ge gari o ha tip dana thangtani active ri phaimani pore teo chatalang nain phaipurung kai asumsa ha kwagi bongni saka o ha kwagi phaikyan ha bisingo borok totally phobjagui thangka ge asuk kai pathetic obostha kale borok thuimano social media nugui bkhayok kha tamni bagi himala obo joton chini jaitigo siklai bayu hingkai obo high condition nugui tini paile aphano ma phaika borokni nokni borok malai nya thane ta parani borok malai lekha salaikha borok bai ke thikya asu বিষয় babakno hingkai chini sorkarni theke je somosto amtui হঠাৎ nini incident khangkai tamro scheme tong abrok o jagani borok abo mademan khamaya obrok no khush khobor nanani hinai tini phaimani hingkai khub kha khamka belaikhano kosto nakha borni thuimani khorang ko khobor no khna o disaster management fund to titi show krui hingkai haipano obo exactly chini borom ganang MDC utpol ni elaka bo treatment purpose bo kisa phataro thangjak bo phainai 16 tarikh o phainai 17 tarikh noro phainai sao bo phaiman pore chung salainai bo tamo khlaiei o duita family te khoroksa to under treatment abo no rong hoge tinta family bomti hai khlaiei o tinta family no mane chini pediatrician theke chuba churiman abo bo phaike chung salainai hingkai asa khlaio kisu mane kono na kono kisu chung bor lai manan ne asa khai abo chini MDC sai phaike chung salainai hambai tino jaga o family visit khaina phaitani chungbai baksa phaitani amai baksa phaitani tongo chini o jaga ni local nai tongnai bono guardian kha nai tongo chini borom ganang Mahendra Debbarma tongo chini former minister member kon jamatia ji tongo hingkai chini khumulungni amai baksa phainai journal ni chairman borom ganang Bishurai Debbarma tongo chini yango elakani guardian ngai ani kaka di tarpor Sunil hingkai o jaga ni vice chairman tongo chini Monikonna tei chini Sodor district ni development secretary tongo chini naikha hingkai o bai keno parani borok tongbayo o jaga hingkai bai keno chung nailekha nok ni borok bai malai lekha te koklam salai hambai।